Hello, mga mare kumpare! So, for today's video nga, mga mare kumpare, ngeni sobra pin pali, kakabat ku pang mayari memipi. Ngeni, sobra pali, atin kung ikit kening trending kening TikTok. Actually, king gana-ganang FB, makanyan. Itang maglutu la king dalan, itang sobra pali, di ba? Itang maglutu tang ebon, basta ita. Ngeni, mengutang ne i koya ku. Nanu kanung asan? E, ala nang asan. Ngeni gawan ku, sabian ku, "Tara, maglutu tamu." E na balu ketang wall. So, talan taya i koya ku. At sabian tamu maglutu tamu. Ebon, ebon nang JR. Hoy. Nanu ita? Nanu gawan mu? Ay, di magkay. Di ba mantun kang asan? Di ba mantun kang asan? Atin tang gawan ngeni. Nanu pin ita? Ngeni gawan tamu. Balu mu itang mag-trending king FB. Awa. Itang maglutu king kaye, maglutu king dalan, itang, di ba sobra pali ngeni? Pis sobra. Tana. Tana, sobra pali ngeni, ngeni gawan tamu. Tigdo ka ken, ba, itang masanting tamu kay. Ngeni, gawan tamu. Lawen taya nung legit ya. Awa. Ne. Nanu wari ita? Siyempre, kayan tamu itang ebon nang JR. Ay, ita, ita na. Solid na ring ebon na yan. Ngeni, gawan tamu. Gawan tamu ngeni. Gawan taya nung legit ya. Ne? Sige, sige. Nanu? Chika. G, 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 G. Tara na. Sa daw kaya may ngay. Ay, wa. Nanu, ready na ka? Awa, ready na. Nanu ing dadalan mu? Taba. Taba. Apong sanduk, sanduk nang Emily, ne? Sanduk nang Emily. O, antay ing ebon mu. Antay ing ebon. Ebon mu, no, karin ya. Pili, saka tayo, pili. Ayu lang, Kepen. Ayu, o, karakal ebon, e. O, kumala ka metung. Kumala ka metung. O, metung mu. Kaya ka mu, ya ka pa mengan, e. Siyempre, mengan siya. Kapali pa mu. Ano niya, man, mga mare, o, kapali. O, sobra pali. Ngeni, gawan tamu. Itang trending pin king FB, ulit-ulit kata. Tara, lumul tamu, Diyos ko, ring makakairejob kanya, masilab talu ku. E, e ka bisa magpayong. O, lawen taya, pen, o, sige. Kapit na rin. Kapali, ne, talan ne, palu mapali yu. Sobra pali, makapaglutu ta kayan. Amu, ditak mu, abe ku. Lawen taya, pen, nung legit ya. Mapali ing kaya, pali aku. Makatapak-tapak. Papagyan taya pa kaya. Magbalik tamu kay, 5 minutes na. Tara. 2 inches later. Pa, lawen mu ne. Lawen mu ne nung pinali ya. 20 minutes, 20 minutes, bubukal na. Yan, mga Hintayin na. Ala, ito na. Lawen ye pu nung malulutu yan. Lawen taya nung malutu yan, malutu. Kahit yung kailangan sit, basta manyaman yan. Yaku malutu kaya na king pali. Yan. Ayun nga, mga mare, kumpare, legit naman siya, mga mare, kaya lang kailangan mo maghintay dito. Diyos ko, kung ano-ano na lang nakikita ko dito sa FB, ayan tuloy, tuloy itong kuya ko, napasabak sa init. Ay, rugo. Ika kasi, mengutang ka pa kaku, nanung asan e. Nang asabi mu king eksperimento mu? Nakakatas ing pali, 46 degrees Celsius. Lawen, lawen me ing itsura mi ke. Pagbilis ning 150 kani, bubukal ing tanung mapali. Legit naman, o, neng malambat, malambat mu din. Pero legit naman, mga mare, akakit yu naman, unti-unti maluluto ing ebon. Kung gusto mong perfect yang itlog mo, mga mare, hanggang kinabukasan ka dyan, charot! Ay, rugo, lawen me ing behind the scene, balamu itik kami keni manaya king ebon, lalawen ne yan, lalawen ing ebon, nung maluto ne. Kabang lalawen mu yan, mga mare, kumpare, ayan, di ba? Akakit yu naman, no? Mag-form ne rin ebon, pwede ne rin kanan kanyan. Anak ku pin katula kening payung mi, rugo, e ne buri mabuhay king mundo na tayni, o, masasara yang dili, no? Nung balu yu mu, mga mare, kumpare, kalwat mi na keni, o, akwa mi nang mesilab katawan ampong luput. Naksyuta. O, koy, manalig ka mu ken, abe aku, mayari mu din ni.